Lam hadis Rasulullah, sidroe sahabat Nabi nyang nan neuh Abi Najih. Abi Najih Al-Irbadh bin Sariyah radhiyallahu anhu qala, wa'adhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'izatan wajilat minhal qulub wa zarifat minhal uyun. Faqulna, ka'annaha mau'izatu muwaddi'in ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Fa ausina. Qala, usikum bitaqwallah was-sam'i wat-tha'ah. Wa in ta'ammara 'alaikum 'abdun fa athi'uh, fa innahu may ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira. Fa 'alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin min ba'di. 'Addu 'alaiha bin nawajidh. Nyoe peusan Nabi. Lé Abi Najih bunoe neudeungoe pidato Rasulullah. Nyang hana ureuëng nyang hana meurasa teumakot wan geudeungoe pidato Rasulullah nyan. Dan hana ureuëng nyang hana teuklik, mandum klik. Kheun Abi Najih, "Ya Rasulullah, lagée-lagée Rasulullah keumeung beurangkat, hana treb lé sajan kamoe. Maka neukeubah, ya Rasulullah, wasiet keu kamoe." Maka kheun Rasulullah, "Usikum bitaqwallah." Lôn wasiet, lôn peusan bak gata, beuseulalu dalam takwa keupada Allah. Nyoe nyang peurtama. Was-sam'i wat-tha'ah. Keumudian deungoe. Deungoe. Ya. Lagée tameudoa, "Allahumma ja'alna minal ladzina yastami'unal qaula wa yattabi'una ahsanah." Ya Allah, neupeurôh kamoe sajan ureuëng nyang tem deungoe naseuhat, keumudian geuikot naseuhat nyang göt. Jadi nyoe kheun Rasulullah, lôn wasiet gata, lôn wasiet bak gata, supaya bertakwalah kepada Allah. Beuna imtisalul awamir wajtinabun nawahi. Patuh peurintah Allah dan Rasul, dan peujiôh larangan Allah dan Rasul. Óh lheueh nyan deungoe pakiban peutunjok. Óh lheueh nyan taat. "Wa in ta'ammara 'alaikum 'abdun fa athi'uh." Walaupun geurajai ateueh gata lé sidroe hamba, patuh keupada raja nyan seulama mantong ateueh Islam. Namiet jeuet keu raja teuh. Ka meusah-sah nyan namiet, namiet, namiet. Tapi patuh. Pakon? Ujong jih kheun Rasulullah, "Fa innahu may ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira." Kareuna soe nyang na udeb di antara gata lheueh lôn nyoe akan meuteumeung kalon ikhtilaf nyang cukup le, perselisihan paham nyang cukup jiôh, nyang cukup brat. Meureutoh paham akan meuteumeung kalon ata nyan. Nyan watée ka lagée nyan kheun Rasulullah, "Fa alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin min ba'di." Maka watée ka lagée nyan, Gata taberpegang teguh bak sunnah lôn, bak hadis lôn, taikot jeujak lôn dan jeujak Khulafaur Rasyidin, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, ikot cara dan jeujak ureuëng nyan. Teuma, nyoe nyang peureulée tateupeue. Na teuma ka keujadian bak geutanyoe nyoe, ikhtilafan katsira, perselisihan paham nyang cukup le, peue na ka peue gohlom? Cit kujaweueb. Ka, meunyoe ka, nyan kheueh, "Fa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafair rasyidin." Ikot sunnah Nabi dan ikot sunnah khulafaur rasyidin. Nyoe lagée nyoe neuyue lé Nabi. Jadi nyang geutanyoe anut di dayah-dayah, nyang geutanyoe beuet dan geutanyoe peubeuet di dayah adalah nyan kheueh sunnah ureuëng nyan. Sunnah Nabi dan sunnah Khulafaur Rasyidin. Mangat takheun laju aliran paham Ahlussunnah wal Jamaah. Akidah teuh lagée nyan, fiqah teuh lagée nyan, dan tasawuf pih lagée nyan cit. Ya, karena di Aceh nyoe umum jih, di Aceh nyoe, boh kitab Arab ataupun kitab-kitab Jawa, mandum terisi dengan paham Ahlussunnah wal Jamaah. Nyan hana peue nyang teuh, teuma ilôn hana kuturi kitab Ahlussunnah wal Jamaah. Jawa nyan Ahlussunnah wal Jamaah. Siyarus Salikin nyan Ahlussunnah wal Jamaah. Siyarus Salikin. Bék teungku kheun sairu ikhém gob. Sairu salah. Nyang beutôi Siyarus Salikin. Nyang kitab Siyarus Salikin meunyoe Jawa, kitab Ihya meunyoe Arab, kitab Mahalli meunyoe Arab, nyang Siratul Mustaqim meunyoe Jawa, ya, dan sebagainya. Mangat takheun laju, di Aceh nyoe, kitab Arab ataupun kitab Jawa, nyan adalah kitab-kitab Ahlussunnah wal Jamaah. Nyan teungku beuet laju, nyan teungku peubeuet. Hana payah mita laén. Meunyoe tacok nyang laén ka payah tapiléh. Nyoe peue Ahlussunnah, nyoe peue kon. Gura, hana paih. Ya, jadi cok nyang paih laju. Ahlussunnah wal Jamaah, ya, akidah, fiqah dan tasawuf.